God give us grace, each and every one of us. As we listen to the word of God, God is able to instill in our hearts to allow us to accept this word of God. When the word of God comes inside our hearts, it gives us rest. So I believe also, brothers and sisters, today, as you are listening to the word of God, you can receive this peace that comes from God. Thank you, Stanford, for the testimony. I believe all people who are testifying, you can continue to grow in faith and also in your spiritual life by continuously coming to listen to the word of God every Sunday. Isn't it? So this time we have time to praise the Lord together. So Lord Esquire will guide us into praises. So this time everyone let us welcome Lord Esquire has come in to give us praises.
Thank you, Lord Esquire, for guiding us into those beautiful praises. We thank God that also through Lord Esquire, we can also put our minds down to prepare our hearts to listen to the word of God. I believe also we will have a blessed time to listen to the word of God. So this time, it's a really important time whereby we listen to the word of God. So today, our Deacon Charles will give us word of God. Let us welcome Deacon Charles as he comes in to give us word of God. Mwadzuka bwanji nonse? Mwadzuka bwanji? You may get wonder that what is today going on. Ndizabwino kwambiri. Today is Sunday. Lelonso ndi la Sabata. We thank God that He has given us such beautiful Sunday. Tikumamikaso chifukwa tipatsa Sabata lopambana. First of all, I would like to thank our choir. Mama kakoyambirira ndithokozeso kwaya yathu. Also chorus team. Lotus team. Also, we have also to thank, today we had good testimony, isn't it? Komanso umboni wopambana si choncho. So when we get saved, we have no choice but to share our testimony to church. Ndeno apanso ndi pamene tigawaneso za uthenga lero ku chalichi kuno. Today, before we continue, let's read a passage in the Bible. Let's see the book of Esther. Ndikoyambira tiwerenge malemba lero. Esther. Esther chapter 1. Esther choyamba. From verse 9 to 22. Esther chapter 1 from verse 9 to 22. Ndi Esther chapter choyamba oyambira verse 9 mpaka na 22. So read. Tiwerenga. Queen Vashti also made a feast for the women in the royal palace which belonged to the king Ahasuerus. Vashti yemwe mkazi wamkulu anakonzera akazi madyerero m'nyumba yachifumu ya mfumu Ahasuero. On the seventh day, when the heart of the king was merry with wine, he commanded Mehunam, Bigtha, Harbona, Bigtha, Abagtha, Zetha, and Carcass, 7 eunuchs who served in the presence of the king Ahasuerus. Tsiku lachisanu ndi chiwiri, pokondwerera mtima wa mfumu ndi vinyo, iye anauza Mehumani, Bizita, Haribona, Bijita ndi Abagita, Zetala ndi Kalikasi, adindo asanu ndi awiriwo akutumikira pamaso pa mfumu Ahasuero. To bring Queen Vashti before the king wearing her royal crown in order to show her beauty to the people and the officials, for she was beautiful to behold. Abwere naye Vashti mkazi wamkulu pamaso pa mfumu ndi kolona wachifumu kuonetsa anthu ndi akulu kukoma kwace, popeza anali wokongola m'maonekedwe ace. But Queen Vashti refused to come to the king's command brought by his eunuchs before. Therefore, the king was furious, and his anger burned within him. Koma Vashti mkazi wamkuluyo anakana kudza pa mawu a mfumu adamuuza adindowo, potero mfumu idapsa mtima ndithu ndi mkwiyo wace unatentha mkati mwace. Then the king said to the wise men who understood the times, for this was the king's manner towards all who knew law and justice. Pamenepo mfumu inanena kwa eni nzeru akudziwa za mtsogolo, mfumu idafotero nawo onse akudziwa malamulo ndi maweruziro
ndi maluziro. Those closest to him being Kakas, once again, those closest to him being Kakshena, Shelter, Admatha, Tarshish, Meres, Marasena, and Memukan. These 7 princes of the Persia and Media who had access to the king's presence and who ranked highest in the kingdom. Apafupi naye ndiwo Kalisena, Setala, Adimata, Tarisisi, Meresi, Marisena ndi Memukana. Akalonga asanu ndi awiri a Perisia ndi Media openya nkhope ya mfumu ndi kukhala oyamba mu ufumu. What shall we do to Queen Vashti according to the law, because she did not obey the command of the king Ahasuerus brought to her by the eunuchs? Anati, tidzachitanji naye mkazi wamkulu Vasiti monga mwa malamulo popeza sanachita chomuuza mfumu Ahasuero mwa adindo. And Memucan answered before the king and the princes, Queen Vashti has not only wronged to the king, but also all the princes and all the people who are in all the provinces of King Ahasuerus. Ndi Memukana anati pamaso pa mfumu ndi akalonga Vasiti, mkazi wamkulu sanalakwira mfumu yekha, komanso akalonga onse ndi mitundu yonse ya anthu okhala m'mayiko onse a mfumu Ahasuero. For the queen's behavior will become known to all women, so that they will despise their husbands in their eyes when they report, King Ahasuerus commanded Queen Vashti to be brought in before him, but she did not come. Pakuti machitidwe awa amkazi wamkuluyo adzabuka kufikira akazi onse, kupeputsa amuna awo pamaso pawo. Anthu akati mfumu Ahasuero anati abwere naye Vasiti mkazi wamkulu pamaso pake, koma sanadza iye. This very day, the noble ladies of Persia and Media will say to all the king's officials that they have heard of the behavior of the queen. Thus they will be excessive, contempt and wrath. Inde tsiku lomwelo akazi akulu a Persia ndi Media atamva machitidwe a mkazi wamkuluyo adzatero nawo momwemo kwa akalonga onse a mfumu, ndi chipeputso ndi mkwiyo zidzachuluka. If it pleases the king, let the royal decree go out from him, and let it be recorded in the laws of the Persians and the Medes, so that it will not be altered, that Vashti shall come no more before King Ahasuerus, and let the king give her royal position to another who is better than she. Chikakomera mfumu atuluke mawu achifumu pakamwa pake, nalembedwe m'malamulo a Persia ndi Amedia, angasinthike kuti Vasiti asalowenso pamaso pa mfumu Ahasuero, ndi mfumu aninkhe chifumu chake kwa mzache komposa iye. When the king's decree, which he will make it proclaimed throughout all his empire, for it is great. All wives will honor the husbands, both great and small. Ndipo mawu amene adzayika mfumu akamveka mu ufumu wake wonse, pakuti ndiwo aakulu. Akazi onse adzachitira amuna awo ulemu, akulu ndi ang'ono. And the reply pleased the king and the princes, and the king did according to the word of the Memucan. Ndipo mawuwo anakonda mfumu ndi akalonga, ndi mfumu inachita monga mwa mawu a Memukana ndi mawu a Memukana. Last one. Then he sent letters to all the king's provinces, to each province in its own script, and to every people in their own language.
that each man should be master in his own house and speak into language of his own people. Natuluka akalata ku mayiko onse a mfumu ku dziko lililonse monga mwa chilembedwe chawo ndi ku mtundu uliwonse monga mwa chinenedwe chawo kuti mwamuna aliyense akhale wamkulu m'nyumba yache nawabukitse monga mwa chinenedwe cha anthu a mtundu wache. We've read up to verse 22. Tawerenga kufika na pa verse yake ya 22. Once again, I'm so thankful to stand and share my long testimony with you. Ndilokondwa kachikena kuima maso pano kuchitira umboni. Today's long testimony. Lero linde kuti umboni umene nawo ndo utali kwambiri. So, in Chichewa there is a proverb which says, "Mbewa zikatha amanuna ndasweswiri." Mu Chichewa pali mwambi umene amatero kuone kuti zikatha amanuna ndasweswiri. So, today God also has given me this day to share my heart with you. Ngakhale lero lino Mulungu andipatsa mpata umene kuti ndikagawane nanunso mtima wanga. Anyway, in life there are so many things that happens. Moyo tili ndi zinthu zambiri zimene zimachitika. Yes, many times we don't understand why these things have happened to me. Nthawi zambiri sitimvetsetsa kuti bwanji tikulandira ichi. Yes, more especially when we receive salvation, we think God is to our side. Makamaka tikalandira chipulumutso timaona kuti Mulungu ali kumbali yathu. But contrary to that, even though people received salvation, but the calamities are ahead of them. Koma mosemphana ndi zimenezo ngakhale alandira chipulumutso masautso amabwerabe m'moyo mwawo. So sometimes we ask some questions, why God is these things are happening to me? Nthawi ina timakhala ndimafunsa kuti chifukwa chani izi zikuchitika kwa ine. We think whenever we are to the side of God, we have also to be happy, also be joyful. Timakhulupirira kuti tikakhala kumbali ya Mulungu ndiye nthawi zonse zikhala okondwa komanso osangalala. But forgetting that even God also allows temptations and problems to come to us. Kuyiwala kuti ngakhale Mulungu amalola kuti mayesero ndi mavuto azibweranso ngakhale kwa ife. More than everything, God feels uncomfortable when we don't believe the word of God. Koposa chonse koma Mulungu samva ufulu akaona kuti sitikhulupirira pa mawu a Mulungu. Because He spent all time, all things for us to be saved. Chifukwa anayika zinthu zonse kuna kuti ife tikhale opulumutsidwa. And God prepared everything for us to live well. Adachikonzeketsa kalenso chine chonse njira yathu. But the problem, if we refuse to receive the word of God, God has no choice but to deny us. Koma vuto timakana olandira mawu amenewa nchifukwa Mulungu amatikana. Sorry, how little bit share about my heart. Ndepepani ndigawanako za mtima wanga. I was born in 1982. Ine nabadwa 1982. So, in my life, as I was growing up, moyo mwanga pamene ndimakula, I had many dreams. Ndinali ndi maloto ochuluka. I was thinking if I grow up, I want to become I want to become a journalist. Ndeno ndimafuna ndikadzakula ndidzakhale mtolankhani. Yes, as I was getting along, I changed also my plan. Pamene ndimapitirira ndi moyo wanga ndinadzasinthanso tsopano dongosolo langa. I truly wanted to become a teacher. Kenako ndinadzakhumbira nditakhala mphunzitsi. So as time went by, pamene nthawi imapita, also my dream changed. Maloto anga anadzasinthanso. I want to become a policeman. Kenako mafuna nditakhala wa polisi. So from there, I did not understand my life. Kuchoka pamenepo simamvetsanso moyo wanga. Anyway, I did my secondary school education. Ndinapanga maphunziro anga ku secondary. From there, I started to seek for a job. Kenako namba oyang'ana ntchito. But it wasn't very easy. Komano sizinali zophweka. I did not find a job which I was looking at. Sinayipeze ntchito imene ndimasakasaka. Instead, I chose to get married. Kenako mapeto kwake ndinakangokwatira. I married a beautiful wife. Ndinakwatira mkazi chiphadzuwa. It was in the year of 2007. Inali 2007. Yes, I thought now I'm getting settled. Ndimaona kuti apa tsopano ndikhazikike.
Yes, anyway, as we were living in the family, life was not so easy. ndiye ngakhale timakhala mu mbanja moyonso sunali ophweka. Yes, we received a gift of a baby 2009. Tinalandira chipatso cha mwana 2009. It's a daughter, firstborn daughter. Ameneyi ndi wamkazi. Yes, that time happiness started to show in my family. Ndiye kenako namba kuonetsa ku banja. Yes, happiness started to rise up. Chimwemwe chinamba kukula tsopano. As we live in the family, life was not so comfortable. Ndiye pamene timakhala mu banja moyo sunali obwino. Since we are 3 now, we have to have good support. Ndiye chifukwa tilipo atatu timafunika tizikhala ndi thandizo lokulirako. Yes, but one thing that I know is that God also was preparing my heart. Koma chimene ndiudziwa nchone kuti Mulungu amakonzeketsanso mtima wanga. Yes, from nowhere I was found in Lilongwe. Ndeno mosadziwika bwino ndakapezeka ndili ku Lilongwe. So as I was living in Lilongwe, I met IYF. Ndiye pamene ndali kuno ku Lilongwe ndakumana ndi IYF. It was the same year 2009 when my firstborn daughter got born. Ndiye chidali chaka chomwechi chimene mwana wanga wamkazi adabadwa 2009. Yes, so as I met IYF, I thought I would just learn what I wanted to learn. Ndiye nditakumana ndi IYF ndimaona kuti ndingophunzira zimene ndifunazo. But one thing in certain is that I heard one word which pastor was preaching that time. Koma chinthu chimodzi chokhazika abusa anadzalalikira mawu amodzi. That one word changed my heart a lot. Mawu amodzi amenewa anasintha mtima wanga kwambiri. Yes, you know that verse is very common. Ndiye mudziwa verse yodziwika. Isaiah chapter 53 verse 5. Isaiah chapter 53 verse yake ya 5. Let's see this verse. Tingowerenga verse imeneyi. Isaiah chapter 53. Isaiah chapter 53. Show us, please. Tionetseni chonde. Yes, it says, but he was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. The chastisement for our peace was upon him, and by his stripes we are healed. Verse ikuti koma iye analasidwa chifukwa cha zolakwa zathu, natunduzidwa chifukwa cha mphulupulu zathu. Chilango chotitengera ife mtendere chinamgwera iye, ndipo ndi mikwingwirima yace ife tachiritsidwa. Yes, this day was a very great day in my life. Ndiye tsiku limeneli lidali la mtengo wapatali m'moyo mwanga. I remember it was on 9th of October 2009. Ndikumbuye dali pa 9 October chaka cha 2009. The same day I joined IF Academy. Tsiku lomwe limene ndajoina IF Academy. So I found this happiness through this preaching. Ndeno napeza chimwemwe udzera mu kulalikira umenewo. So when pastor was explaining about this, I saw there was Jesus inside. Ndeno mmene abusa amalalikira munali Yesu mkatimo. So when I saw really Jesus died for my sins, ndiye ntaona kuti Yesu anafera ndi machimo anga. Am I righteous? Ndiye ndinolungama. Then if the Bible says with his stripes I'm healed, then I'm healed. Ndiye ngati Bible lina kuti ndi mikwingwirima yake ndachiritsidwa, ndiye ndachiritsidwadi. Because it was the word of God, I started to believe that word. Chifukwa ndi mawu a Mulungu ndimayenda ndakhulupirira. From that moment, my heart completely changed. Ndiye kuchoka pa nthawi imeneyi moyo wanga unasinthiratu. The same day I went home. Ndiye tsiku lomwelo ndinapita ku nyumba. I showed this verse to my wife. Ndiye kenako ndinakaonetsa akazi anga verse imeneyi. That time my wife also with me were together in Lilongwe. Ndiye pa nthawi imeneyo ndi akazi anga dalinso limodzi kuno ku Lilongwe. So anyway, my wife did not believe because it was also her first time. Ndeno akazi anga aso sanakhulupirire chifukwa dali nthawi yoyamba. But I said, I read the Bible. I've been reading the Bible, but this verse is very new to me. Ndeno ndimawuza kuti ndakhala ndiwerenga Bible koma verse iyi ndi yachilendo kwa ine. The Bible says Jesus suffered for my sins. Bible lina kuti Yesu Khristu anavutika chifukwa cha tchimo langa. With his stripes, I'm healed. Ndi mikwingwirima yake tachiritsidwa. It's not Jesus who is healed, but it's me who is healed. Si Yesu Khristu amene wachiritsidwa koma ine ndi amene ndachiritsidwa. Then this is true. Ndiye izizi ndi kuti zoona. Then you have to go to this church then.
Ndiye pafuna tutsatire zimenezi. We have to follow this word and go to this church. Ndiye pafuna titsatire mawu amene nkupita so kuchachi kumeneko. She refused. Ndiye kenako analandira. She refused the word of God. Anawo kana mawu a Mulungu. Yes, anyway, as time went by, Ndiye pamene nthawi imapita, I started to persuade her to go together to church. namba kwanyengerera kuti tibwere limodzi ku chalichi. You know, there was such a time whereby she made like she tried to make me to feel burdened. Ndeno mudziwa pali nthawi ina imene amandipanga kuti ine ndive olemedwa. I said one Sunday, let's go together. Sabata lina ndinatero kuti tatiye tipite limodzi. So she said to me, Ndi anandiuza. of course I can go with you, but I have this young baby. Ndiye anandiuza kuti ndimafuna tipite nawo limodzi komano ndifuna tisamaliso mwanayi. If you want me to go together with you, Ndiye ngati ufuna ine ndipite limodzi ndiweyo, you carry this baby ndiye unyamula mwanayi. all the way to church. Okha mpaka na kumene ku I chalichi. said, simple, this is my daughter. Ndiye nawuza zopheka umwana wanga uyu. I took her Ndiye namunyamula. all the way to area. It's little bit, it was very far a little bit. Ndiye okha nseu mpaka na ku chalichi kuno kakhala kunali kutaliko. So we arrived in church. Ndiye tinadzafika kuno ku chalichi kumeneku. Yes, problem was that right away I changed my heart. Instead of IF Academy, I started attending church services. Ndeno ndasintha modzidzimusa kuchoka ku IF Academy chidu changa chidapita ku chalichi. So as I attended the church service, Ndiye pamene nakakhala ku service imeneyi with my wife, ndi mkazi wanga young daughter. ndi mwana wanga wamkazi. Yes, it was good by that far. Ndiye zidali zabwino pa nthawi imeneyi. When we came out from church, Ndiye pamene timatuluka mu chalichi, I asked her, ndiye nawafunsa, how have you understood? ndiye wamvetsetsa bwanji? Nothing. Ndiye amatero kuti palibe. Really, nothing? Unene zona palibe? Anyway, Chabwino momwewobe. time went by, Lord. Ndiye nthawi inapita, I invited also pastor to my house. ndiye nawo itananso abusa abwere ku nyumba kwanga. Come to my house also to fellowship more with my wife. Ndiye mubwere ku nyumba ndimafuna mupange chiyanjano kwambiri ndi akazanga. But he sent Pastor Fred. Ndiye pa nthawi imeneyo adabwera ndi abusa Fred. Unfortunately, I was not there, but she had fellowship with Pastor Fred. And also there was one brother. Ndiye ngakhale sinali umeneko komano anakwanitsa kupanga chiyanjano ndi m'bale wanga pananso m'bale mmodzi. Still more, she did not understand. Komabe samamvetsetsabe. But when I see in my heart, why she is not understanding this? Ndiye ndikaona mtima wanga bwanji sakumvetsetsa izizi. But everything has got time. Komano chinechi chonse chili ndi nthawi. Anyway, time went by whereby she became connected to our church. Ndiye nthawi inapita inafika yone kuti analumikizikanso ku chalichi yathu. Yes, as we are living our life, we were connected to church and living happy. Ndiye pamene ndalumikizika ndi chalichi timakhala mosangalala. One thing instead that I know is that whenever the heart is together with the heart of God, that's when happiness starts to rise up. Ndiye ndikumbukira mtima umodzi one kuti ukalumikizika mtima wako ndi Mulungu ndiye kuti pamene chimwemwe chimabwera. Anyway, happiness is not there when we have money. Ndiye chimwemwe sichikhalapo pamene uli ndalama. But happiness comes when the heart of human being and the heart of God is one. Komano chimwemwe chimabwera mtima wa munthu ndi mtima wa Mulungu wakhala uli ndi umodzi. Because money is something which elapses. Chifukwa ndalama ndi chinthu china chimene chimatha. But salvation is eternally. Komano chipulumutso nchamuyaya. Yes, many people pursue education. Ndiye anthu ambiri amaphunzira Doing business, kupanga business, making their future, kupanga tsogolo lawo, working, kugwira ntchito, which will end. zinthu zimene zimatha. But they don't cherish the word of God, which is everlasting. Koma iwo sachengetera mawu amene ngosatha. Not knowing that God has treasured everything in the word of God. Osazindikira one kuti Mulungu wayikapo chuma chonse mu mawu a Mulungu. Yes, though we need money, we need things around us. Inde timafunikira ndalama ndi zinthu But motizungulira. more than that, we need God in our life. Koma koposa chimenecho tifunika Mulungu mmoyo mwathu. If somebody has got no God in his or her heart, Koma that ngati- is useless. Munthu wina angati alibe Mulungu mtima mwake ndiye ngopanda ntchito. There are people who have gone to school, Pali anthu amene apita ku skulu good grades, ndi magrade abwino, degrees, madigiri,
but they don't have Jesus in their hearts. komano alibe Yesu mtima mwawo. Someone who is lacking, Wina amene asokera, weak, ofoka, poor, osauka, but have Jesus in his or her heart. komano ali ndi Yesu mtima They are mwake. so great. Ndi amene ndi wapamwamba. So almost vice versa, that's how life goes. Ndeno kuzitembenuza zinthu zindime muno moyo We makhali. think first we have to find treasure in this world, then we find Jesus later. Ndi timaganiza une kuti tipezeka chuma kenako tidzapeze Yesu. But the Bible says, seek you the kingdom of God and his righteousness, everything will be added unto you. Koma mu Bible une kuti musakakaye ufumu ndi ulemerero wake, But the chine chonse chidzawonjezeka. The question to you, Koma funso kwa ine, what did you seek first? ndi chani chimene munachiyang'ana koyambirira? Do we seek God or do we seek treasure? Ife timafunafuna Mulungu kapena chuma? Yes, all things are good, but they are not good if God is not there. Inde zinthu zonse zabwino koma si zabwino ngati Mulungu sali pamenepo. Because the Bible says all things will end, Chifukwa Bible imanena kuti chine chonse chidzatha, but the word will stand. koma mawu adzayimabe. Those people who have the word of God in their hearts Koma anthu amene ali ndi mawu a Mulungu mtima mwawo, will stand. amene adzayima. Anyway, today also we have read Esther chapter 1. Ndi lero linonso tawerenga Esther chapter choyamba. Yes, here we go from verse 9. Ndi apa tipita pa vesi yake ya 9. Queen Vashti also made a feast for the women in the royal palace, which belonged to King Ahasuerus. Vasiti yense yemwe mkazi wamkulu anakonzera akazi madyerero m'nyumba yachifumu ya mfumu Ahasuero. 10. 10. On the 7th day, when the heart of the king was merry with wine, he commanded Mehuman, Biztha, Harbona, Bigtha, Abagitha, Zetha, and Karkas. Tsiku lachisanu ndi chiwiri pokondwera mtima wa mfumu ndi vinyo, iye anauza Mehumani, Bizita, Haribona, Bigita ndi Abagita, Zetala ndi Kalikasi, adindo asanu ndi awiriwo akutulukira pamaso pa mfumu Ahasuero. If you see here, Mukaona apapa, king had a party. ndi mfumu idali ndi phwando. So, on the way, as they were celebrating, Ndi pamene amapanga madyerero, also in his heart, he remembered his wife. ndi mumtima mwake anakumbukira mkazi wake. Oh, there is not my wife here. Palibe mkazi wanga apa. So how can I be happy with my friends yet my wife is not here? Ndi ndikhoza kukhala bwanji okondwa ndi azizanga pamene mkazi wanga Yes, palibe. for the first time, let me show my wife to my friends. Ndi kwa nthawi yoyamba ndaonetsa azanga mkazi wanga. Not knowing also, Vashti had also a party. Posazindikira kuti Vasiti so anali ndi phwando lake. You know, we don't know who is very important here. Ndi sitidziwa kuti ofunikira ndani apa. King's party or queen's party. Kodi ndi phwando la mfumu kapena la mfumukazi. So when King Ahasuerus sent such 7 people, Ndeno mfumu Ahasuero atatuma adindo amenewa. yes, let's see verse 10. Ndi tione vesi yake ya 10. I will read on the names. Ndi ndingowerenga mayina okhawa. Mehuman, Biztha, Harbona, Bigtha, Abagitha, Zetha, and Karkas. Mehumani, Bizita, Haribona, Bijita ndi Abagita, Zetala ndi Kalikasi. If you see all these names, they are so dangerous, right? Ndi mukaona mayina osewa ndi ngoopsa. Mehuman, Mehumani, Bigitha, Bigita, Haribona, Haribona, Bigitha, once again, Abagitha, Abagita, Zetha, Zetala and Kalikas. ndi Kalikasi. If you see here, there are 7 people. Ndi mukaonapo pali anthu asanu ndi awiri. Even just mentioning Ngakhale Abagitha, kungotchula Abagitayo, you have to be very afraid.
ndetu unene okhala wa mantha ako Oh, pang'ono. Abagitha have come here. Iye Abagita wabwera kuno. Also, Karikas, Ngakhalenso Kalikazi, Haribona, Halibona, such dangerous names. mayina opsa kwambiri. So at least Vashti could have that fear in her heart. Ndeno mfumukazi anene akhanti mantha ndithu pang'ono. Such big men from king have come to call me. Kuti dziphona za anthu amuna amenewa adzabwera kudzanditenga ine. I don't know if it were you, but these names are so harmful. Sindidziwa kaya mudakhala ino koma mayina awa ndiopsa. Anyway, we just want to go a little bit deeper into that. Ndeti mafuna tingopita mozama pa zimenezo. If you see in spiritual life, there are several digits that have got spiritual meanings. Mukaona mu Baibulo muli manambala amene amakhala ndi matanthauzo auzimu. If you see the number 1 digit, Ndiye mukaona nambala yoyamba it represents God. imayimira Mulungu. Number 2, Number 2 it represents fellowship. imayimira Fellowship. imayimira fellowship. Bible says 2 is better than 1. Baibulo imanena kuti awiri aposa kusiyana ndi mmodzi. So number 3 represents Trinity. Ndeno number 3 imayimira utatu. Yes, number 4 represents sufferings. Nde 4 amayimira masautso. Yes, number 5 represents grace. Nde 5 amayimira chisomo. Number 6 represents fresh. Ndeno 6 amayimira thupi. Number 7 represents fulfillment or accomplishment. Koma 7 amayimira kukwaniritsidwa kwa So zinthu. if you see here, Ndiye mukaona apapa. the king sent 7 eunuchs. Ndiye mukaona mfumu inatumiza adindo 7. That means completely in the heart of the king wanted her to come. Kusonyeza kuti mwandithu ndithu mfumuyi imafuna mkazi abwere. Because it was so simple, very simple. Zinali zophweka. Come and be shown and go back. Ubwere ndidzakuonetse kenako ubwereranso. So that exhibition king wanted to show to his friends. Nde maonekedwe amenewo mfumu yafuna aonetse kwa nzake. Why? In the heart of the king, Nde mumtima mwa mfumu he loved the queen. adayikonda kwambiri mfumukazi. That's why also he wanted the queen to come and be shown to his friends. Chifukwa mfumu yafuna mfumukazi ibwere adzaonenso anzake. But the problem is Queen Vashti had also a queen in her heart. Nde koma vuto idali mfumukazi idalinso ndi phwando mumtima mwake. The queen did not have the king's heart in her heart. Mfumukazi sinali ndi mtima wa mfumu mumtima mwake. That's why it was very easy to refuse. Chifukwa kudali kophweka kuti akane. You know, God is God who has no one, or God has choice to use everyone. Nde mudziwe Mulungu ndi amene alibe wina aliyense ali ndi ufulu osankha wina aliyense. Even though we may refuse, Ngakhale takhala kuti akana, we may go out. titakhala kuti tatuluka. We can change the church. Ife nkuyikana chalichi. We can go to other churches. Nkupita ku machachi ena. But God will invite other people. Komano Mulungu adzayitana anthu ena. God has the potential to use everyone. Mulungu ali kuthekera kugwiritsa ntchito wina aliyense. So if you see here, the king completely Nde sent the message to invite her. mukaona mfumu apapa inagwiritsa ntchito mtima wake wonse kumuyitana. But the moment Queen Vashti had also a part on her side, Koma popeza Queen Vashti adalinso ndi phwando lake mbali naye. she despised these eunuchs. Nde anachepetsa adindo awawa. She continued with her party. Anapitiriza phwando lake. She thought, also me, I have my guests. Ndiye anamatera kuti nenso ndi alendo anga. Of course, my husband also has his guests. Ngakhalenso mwamuna anga ali ndi anthu ake, Let's alendo ake. do different parties within this palace. Ndiye tiye tipange mapwando osiyana mu No nyumbamo. problem. Palibenso vuto. But when we see here, she refused the heart of the king. Ndiye mukaona apapa adakana mtima wa mfumu. Yes, we've seen many people coming to church Inde taona anthu ochuluka abwera ku chalichi testifying that they have received salvation. kuchitira umboni kuti adalandira chipulumutso.
but later refused to live spiritual life. koma mbuye mwake amakana kukhala moyo wauzimu. Go out and start living social life. Ndi kunja amamba kukhala moyo wa dziko. You think whenever we quit church, Ndeti God mona- will suffer? Ndeti maona ngati tikachoka mu chalichi mulungu avutika. God never suffer. Mulungu savutika. God has all means to call people or to invite people, even also to use people. Ndiye mulungu ali kutheka konse koyitana anthu ngakhale wogwiritsanso ntchito anthu. Anyway, if you see here, Queen Vashti had that arrogant heart. Ndiye mukaona mfumu Vasiti anali ndi mtima umene wodzikweza. She thought it was not a problem at all. Amagaza kuti sivuto nkomwe. Even if I cannot go, it's okay. Ngakhale sapite zabwinobwino. But what was a very big issue was that Ndiye koma nkhani yayikulu idali yoti this action ndiye ichichi chochita ichichi was evil to 127 provinces. ndiye idali choyipa kuma province wonse. If you see here, Mukaona apapa such people who went to call her, ndiye anthu amene anakamuyita nawo when they brought the report to the king, ndiye atabweretsa uthenga kwa mfumu. our king, Mfumu yathu we've gone there, but we did not come with her. tinapita kumeneko koma sinabwere naye. She said also she's busy. Akutero kuti aliso busy. She has also a party. Aliso ndi phwando lake. Really, party? Unena zona Is there pate. any party than this? Ndiye paliso phwando lina loposa ili. But she says she's not coming. Ndiye akutero kuti sabwera koma. Okay, fine. Chabwino. So, alongside there are some people who were reasoning together. Ndeno pambali pake panali anthu amene amaganizanso limodzi. When they saw all such malpractices of such that queen, Ndeno amaona kuti khalidwe loyipa ili limene mfumukazi waonetsa. this will split. Izizi zifalikira. So many people will be ashamed. Ndiye anthu ochuluka achititsidwa manyazi. These women will be so powerful in the families. Ndeno tsopano azimayi akhala amphamvu. So to destroy this heart, Ndiye kuphwanya mtima umene uwu. let's find another wife for our king. Ndiye tipeze mkazi wina wa mfumu. I don't know these days if it's you. Ndiye sindidziwa nthawi ino ngati ndinuyo. If you call your wife, Ngati mwayitana mkazi wanu she's refusing. nkumakana. Do you divorce? Ndiye mmamusiya. Do you divorce? Tipange tilekane. Or do we need some counselors to discuss with that issue? Kapena pamafunikiranso anthu ena makhansala tikambirana nkhani imene. So in this palace, Ndeno mu nyumba imene yachifumu. eunuchs thought this is not good for women. Adi ndo ena adaona kuti izizi sabwino kwa azimayi. Such action were just done once. Ndeno ichichi chachitika kamodzi. But this to reduce or to stop it, Koma no kuchepetsa komanso kusiyiratu. let's remove Queen Vashti Tiye tichotse mfumukazi and Vasiti. find another wife for our king. Ndiye tipeze mkazi wina kwa mfumu yathu. So with this, it worked a lot. Ndiye ndi zimenezi zinagwira ntchito. Yes, I've seen many brothers, also sisters, coming to church. Ine ndaona abale ambiri ndalonga akubwera ku chalichi. Later on, started to judge church, Kenako nkwamba iweruza chalichi. thinking that even if I am away from this church will collapse Kugeza uno kuti ndikachokapo inende kuti chechi iligwa. because I'm helping a lot. Chifukwa ndikugwira ntchito kwambiri. If I go away, Ndikapita kunja this church will suffer. ndiye chechi ilivutika. But God never suffer a lot. Koma Mulungu savutika nkomwe. God is God Mulungu who ndi gives Mulungu. wisdom and power. Amapereka mzeru ndi mphamvu. God is God who has given us salvation. Mulungu ndi Mulungu amene anapatsa chipulumutso. So he has power also to tell people, to invite people to come to church. Ndiye aliso ndi mphamvu yone kuti akhoza kuyitana anthu ku chalichi. Yes, we cannot trouble church. Ife sitingavutitse chalichi. Otherwise, it's us who will be suffering. M'malo mwake ife ndi amene tidzapeze kuvutika. Why? There will be nowhere to receive the word of God, to Chifukwa- receive strength from the Bible. Chifukwa sizikhala ndi kwina kolandira mawu a Mulungu komanso chisokozo choka m'Baibulo. Anyway, so if you see here, Ndiye tikaona apapa. let's see verse 14. Ndiye tione verse yake ya 14. Still more names are continuing. Ndeno mayina aja akupitirirabe. Those closest to him being Kalshena, Shetha, Admata, Tarshish, Meres, Marsena, and Memukan. Apafupi naye ndiwo Kalisena, Setala,
Adimata, Talisisi, Meresi, Merisena ndi Memukana. Akalonga asanu ndi awiri a Perezia ndi Media openya nkhope ya mfumu ndi kukhala oyamba mu ufumu. If you see here again, the king established another team. Ndeno mukaona apapa mulungu amini mfumu inapanga gulu lina. He also said 7 people. Ndeno anawatumizanso anthu asanu ndi awiri. You guys, Inu anthu inuyo, you who are close to me, inu amene muli pafupi ndi ine, share this issue. ndeno mugawane izi. Spread the news all over the legions. Nkhani imene muifalitse dera lonseli. Verse 15. 15. What shall we do to Queen Vashti according to law, because she did not obey the command of King Ahasuerus brought to her by the eunuchs? Anati tidzachitanji naye mkazi wamkulu wa Vasiti monga mwa malamulo popeza sanachita chomuuza mfumu Ahasuero mwa dindo. 16. 16. And Memucan answered before the king and the princess, Queen Vashti has not only wronged the king, but also all the princes and all the people who are in all the provinces of King Ahasuerus. Ndi Memukana anati pamaso pa mfumu ndi akalonga, Vasiti mkazi wamkulu sanalakwira mfumu yekha, komanso akalonga onse ndi mitundu yonse ya anthu okhala m'mayiko onse a mfumu Ahasuero. 17. 17. For the queen's behavior will become known to all women, so that they will despise their husbands in the eyes when they report. King Ahasuerus commanded Queen Vashti to be brought in before him, but she did not come. Pakuti machitidwe awa a mkazi wamkuluyo adzabuka kufikira akazi onse, kupeputsa amuna awo pamaso pawo. Anthu akati mfumu Ahasuero anati abwere naye Vasiti mkazi wamkulu pamaso pache, koma sanadza iye. If you see here, Mukaona apapa, the king established another team. ndi mfumu idakhazikitsa gulu lina. So in this team, they were discussing what to do with this Vashti. Ndeno gulu limeneli amakambirana kuti tipange bwanji ndi Queen Vasiti. If this continues, then it will disturb all families in future. Izizi chifukwa zikapitirira zidzaononga ijenu mu tsogolomo. So all women will despise their husbands. Ndeno azimayi onse adzakhala osalemekeza. Then they will be powerful. Ndekenako adzakhala amphamvu. So how to deal with this issue? Then we have to cut down. Nde tipange bwanji ndi nkhani imene ndekuti tingodula basi. She should not be in this palace. Asakhalenso mu nyumba ino yachifumu. Let's choose another wife for our king. Tiyeni tisankhe mfumukazi ina kwa mfumu yathu. At least, maybe another wife will respect our king. Nde mwina mkazi wina adzalemekeza mfumu yathuyo. Yes, so these people were, when they were discussing, they split the news. Nde anthu awa amene amakambirana nkhani idafalikira. When this news were split, people were agreed. This is very true. Ndeno nkhani idafalikira anthu amavomereza kuti izi nzoonadi. So one by one, they started to pick some virgins. Ndekenako anamba kutolera azikazi atsikana. So this is coming in chapter 2 of Esther. Ndeno izi zubwera pa chapter chachiwiri cha Esther. So if you see here, Nde mukaona apapa, Queen Vashti, mfumukazi Vasiti, because of her heart, chifukwa cha mtima wake, she was removed from being a queen. anachotsedwa kuti asakhalenso mfumukazi. Not that she did very big sin, Osati kuti anapanga china chachikulu, or she committed adultery, osati anapanganso kapena or chigololo, she stole something, kapena adaba china chake, but she refused to come before the king. komano anakana kuti abwere mfumu itamwitana. Simple. Zophweka choncho. She refused to come before the king. Anakana kubwera mfumu itamwitana. Not that she was told to cook for king's friends, Osati kuti adayitanidwa kuti akaphike anzake afumu, but just to come and be shot and go back. komano kuti akangobwera nkuonetsedwa kwa anthu ena nkubwereranso. The heart of the king was just to show to his friends. Mtima wa mfumu udaliona kuti akangoonetsa kwa azizake.
Yes, anyway, let's go a little bit deeper into this. ndiye tipite mozama pa zimenezi. Yes, freely God sent Jesus Christ to us. Inde mulungu anatutumizira Yesu Khristu kwa ulere kwa ife. There is no need for us to do anything. Palibenso kufunika kuti ife tipange china chake. And God did not command us to do anything. Ndipo mulungu sanatilamule kuti tipange china chake. Instead, he wanted freely to come to God and live according to the word of God. M'malo mwake akufuna ife tibwere pamaso pa mulungu wa ulere nkukhala pamaso pa mulungu. Yes, God has prepared everything for us. Inde mulungu anakonzeketsa kale china chonse kwa ife. So God is inviting us to God. Nde mulungu akutitanira kwa mulungu. So that's why he sent Jesus to go to God. N'chifukwa anatumiza Yesu Khristu ochoka kwa mulungu. How do we go to God? Kuti ife tipite bwanji kwa mulungu. When God sent Jesus, he put everything into Jesus. Pamene mulungu anatumiza Yesu Khristu anayika china chonse mwa Yesu. So if we receive all what came with Jesus, Ndiye tikalandira china chonse imene dabwera ndi Yesu. then we have received the heart of God. Ndiye titalandira mtima wa Then mulungu. God is happy with that. Ndiye mulungu amakhala okondwa ndi God chimenechi. calls us righteous people. Ndiye mulungu adzanena kuti ife ndi oyera. Yes, Jesus came to us Yesu anabwera kwa ife. telling us, God is calling you righteous. Mulungu akuyitana inu oyera. But we are saying, no, we are not righteous. Koma tikukana ayi ife si oyera. We do this, we do that, we are even that way. Timapanga izi tikukhala How motere. can I be righteous then? Ndiye ndingakhale bwanji olungama tsono. I'm a sinner. Ndine ochimwa. No, God is saying you are righteous. Ayi mulungu akuwuza kuti ndi olungama. That's why he has sent me to you. N'chifukwa nditumize ineyo kwa You iweyo. have just to accept that you are righteous. Iwe ungovomeza kuti ndi olungama. No. God, I have this, I have that. I have to make sure that I have to correct all these mistakes. Hayi mulungu ndi ndizi pafuna ndikozeka ayi mistake anga. No, don't correct your mistakes. Hayi usavutikana zonse ukoza For mistake that anga. I will do for you. Pa zimenezo ndikoza ndine. Let's just go to God. Iwe ungobwera kwa mulungu. God says you are the son of God. Mulungu akuti iwe ndi mwana wa mulungu. Of course, but I have that evil heart. Koma ndili ndi mtima I woyipa. have that particular desire. Ndili ndi chilakolako ichi. I have that evil heart. Ndili ndi mtima woyipa. How can I be called a son of God? Ndiye ndikatchedwe bwanji mwana wa I mulungu. have first to remove all the desire heart. Ndifuna ndichotseka ayi zilakolako zanga Then zonse I will zoyipa. come back to you. Ndiye kenako ndibweranso kwa inuyo. Do you think Jesus will take care much about that? Ndiye muone kuti Yesu Khristu akasamala kwambiri za zimenezo. Anyway, go. Chabwino. You go to other people. Upite kwa anthu ena. God wants us to be united with him. Mulungu afuna ife tikhale olumikizana ndi iye. Anyway, Queen Vashti, she thought she was good. Ndiye mfumukazi Vasira amaona kuti She wabwino. thought she was pretty. Amaona kuti ndi wokongola. You know, these days, Mudziwa masiku anowa. I don't know if it's yearly or 2 years. I don't know if it's 5 years. Kandi chaka chimodzi, ka ziwiri, ka 5. In Malawi also we have this contest called beauty pageant. Timakhaso ndi mwambo umenewu wa Miss Malawi. Yeah, so this Miss Malawi, Ndiye mwambo umenewu wa Miss Malawi. when people start to prepare to be in this function, Ndiye anthu akamakonzekera kuti akatenge nawo mbali ku mwambo there are umenewu. several things happening. Ndiye zochuluka zimachitika. They have to do makeups, Amafunika adzi kuphode, dressing, uonaso mavalidwe, look nice. aoneke bwino. Yes, sometimes we wonder, is this sister her little face? Ndiye timafika podabo kuti koma mlongo amene. Is this her face? Ndiye iyi ndi nkhope yake di. Or is being modified? Kapena kuti ayijudula. You see, right? Muona eh? Sometimes we see the original face, Ndiye nthawi ina timathaona nkhope yeniyeni. but whenever they go into their rooms, Ndiye koma akapita m'malumu awo aja. come out, Nkutulukamo. you see, hey, Ndiye umazapeza udaba kuti is this the same sister? uyu ndi nchemwa mlongo yemwe uja. So that is also what was happening. Ndiye ichinso chimene chimachitika. So how do you know that this modification is unofficial? Ndiye mmadziwa bwanji wene kuti maonekedwe awo si yeniyeni. They can change their face, Akhozosintha nkhope yawo. but they cannot change their feet, isn't it? Koma mapazi awo sangasinthe si choncho. You can see they have so
beautiful, so pretty. mukhozaona nkhope yooneka bwino kwambiri But you can see little bit black spots. koma nokungowera mapang'ono umumu ndekuti mabangabanga khangati fisi They have failed also to change themselves. akanika udzisintha okha Also, the face is so pretty. chifukwa nkhope ndioneka bwino I remember in the primitive days, nde ndikukumbukira masiku ambuyo there was one lotion called Ambishubaba. nde panali munthu wina amene amatchula dzina limeneli There was one lotion. panali mafuta ena amene amatchula dzina limeneli Ambishubaba. Ambishubaba. So if girls have put that lotion, nde akakhala adzola azimayi mafuta amenewo even if a distance of 2 kilometers, you can see them. nde ngakhale pa distance ya 2 km ndetu ukhoza kukwanisa waonabe Because it was blind. chifukwa amawala I don't know, in Chichewa we say kutua. kaya munchichewa tikhoza kutero kaya So also that time came whereby when King Ahasuerus opted to choose virgins, nde idadzafikanso nthawi imene kuti mfumu Ahasuero ili mafuna isankhe these namwali young sisters azichemwali ang'ono amenewo were coming to one house. nde amapita ku nyumba ina yake imodzi So in this one house, they Yep. were prepared to be beautiful before the king. ndeno mu nyumba imeneyo amakonzekeretsedwa kuti akhale ooneka bwino kwa So mfumu for 6 months, ndi kwa miyezi isanu ndi imodzi they had another lotion. ndi amakhala oti adziphodaphoda So painful. chowawa kwambiri Another 6 months, ndi miyezi ina sikisi they prepared also another lotion. kenako mafuta inanso These also were so painful. izinso zinali zopweteka But one thing that is very important here is that koma chinthu chimodzi chimene chichofunika apa nchakuti there was one young girl, panali mlongo wina wachichepere so poor, osauka orphan. wamasiye This young girl nde antsikana ameneyi took part. anali ndi mbali ziwiri She took part. anatenga nawo mbali She was also in this group of beauty pageants. ndeno anali naso mu gulu limeneli la atsikana ofuna osankhidwa Yes, there were some young girls who were there also nde panalinso atsikana ena achichepere amene anali nawo penepo with good backgrounds. ndi mabackground awo abwino Yes, worthy. kochita bwino They lack nothing. amene samasowa kanthu They also were there. anali nawonso komweko But so funny, komano choseketsa kwambiri this orphan young girl uyuyu wamasiye wachichepere mtsikanayo accepted whatever the counselor was telling her. anavomereza chilichonse chimene amauzidwa ndi Yes. mdindo Even though it was so painful to change her face, ndi ngakhale chidali chovuta kuti asinthe nkhope yake she accepted. anavomereza She did. anachita In other words, she did whatsoever the counselor was telling her. mu njira ina adachita chilichonse chimene mulangizi amamuwuza kuti apange So in the end, ndi kumapeto kwake when her time came to go to the king, pa nthawi yake itafika yona kuti apite pamaso pa mfumu king saw that beautiful girl. ndi mfumu inaona mtsikana amene wokongola Even the king's eye couldn't be blinked. ngakhale maso a mfumu sanaphethira Oh, ayi this beautiful girl mtsikana uyu wokongola in our region? apa mudzi mwathu muno Okay, I'll take her. nditenga Oh, amene okay, this is my wife then. uyu ndiye mkazi wanga So if you see her background, ndi ukaona koma mbiri yake she had no mother, no father. analibe amayi komanso bambo She was brought by her uncle, anabweretsedwa kumeneku ndi ankolo ake and she was grown up by her uncle. ndi anakulanso m'manja mwa ankolo akewo Yes, she was taken when she was very young. anakatengedwa ali wachichepere But one thing certain is that she accepted whatever the counselor were telling her. koma chofunika chione kuti anavomereza chilichonse chimene mlangizi amamufotokozera You iweyo listen, umvetsere just listen. ungomvetsera She was blessed. ndi adadalitsidwa She became a queen. anadzakhala mfumukazi Vashti became nobody. ndi kenako Queen Vashti anakhala chithunzithunzi chabe Became just a mere person. anadzakhala munthu wamba tsopano Anyway, if we listen the voice from God, ndi tikamvetsera kumawu a mulungu God has no choice but to bless us. alibe chisankho mulungu komano kutidalitsa Why we are not so blessed?
ndiye inonso mudalitsidwa chifukwa We chani have two voices. ndiye muli ndi mawu awiri. We have to listen to God. We know about that. Tifuna timvetsere kwa mulungu tidziwa kale za zimenezo. But I have also my thoughts. Ndiye komanso mbali inayi ndili ndi maganizo anga. Do I go this way Koma izi zinthu zidziwa or this way? kapena njira iyi ndipite. Sometimes God delays. Ndiye nthawi ina mulungu amachedwetsa. So in order to avoid that, I have to work on my own. Ndiye chifukwa pakuzikuchedwa ndiye ndifuna ndigwirenso ntchito ndekha. As if we have our own party. Ndiye tikakhala mbali yathu. If we have our own way of salvation, Tikakhala ndi njira zathu mmene tingapulumutsidwire. we will not meet the heart of God. Ifeyo sitikakhala naye mulungu. We will not meet God. Ifeyo sitikakumana ndi mulungu. But we have to listen and follow the voice of God. Koma tiyenera kumvetsera ndi kutsatira mulungu. As God sent Jesus to die for our sins, Mulungu anatumiza Yesu kuti akafere machimo athu. He said, with that stripes we are healed. Ndiye akutera kuna kuti ndimakwingirira make ife tachiritsidwa. With His suffering we are righteous. Mukuvutika kwake ife takhala olungama. And God remembers our sins no more. Mulungu sakumbukiranso machimo athu. So if God doesn't remember our sins, Ndiye ngati mulungu sakumbukiranso machimo but athu. if I remember my sins, Ine koma ndikukumbukirabe. between God and me, who is wrong? Ndiye pakati pa iweyo ndi mulungu olakwitsa ndani. Obviously, I'm wrong. Ndiye mwachidziwikire ine ndi olakwitsa. I have to throw away my ways. Ndiye nditaye njira I yanga. have to throw away my thoughts Nditaye maganizo and anga. follow the heart of God. Ndikutsatira mtima wa This is mulungu. what God wants. Izi zimene mulungu akufuna. Amen. Amen. So if we follow the heart of God, simple, Ndiye tikatsatira mtima wa mulungu zophweka. God is going to work for us. Mulungu adzatigwira ntchito. And sometimes we pray, why we are not being employed? Anthu ina koma timatha kumaona kuti sindili pa We ntchito. pray for jobs. Tupemphera ntchito. We pray for families. Tupemphera mabanja athu. Sometimes we pray for our children. Nthawi ina timapemphera ana athu. Yes, so we see things are going differently to what we are seeking to God. Koma nthawi ina timaona kuti zinthu zipita mosiyana ndi mmene tikupemphera kwa mulungu. Sometimes the problem is the approach of our heart before God. Ndiye vuto ndi mmene ife timufikira kwa mulungu. Absolutely, God wants to work for us. Mulungu afuna kuti agwire ntchito kwa ifeyo. But we are denying the heart of God. Koma tikukana mtima wa mulungu. We are denying the way of God. Tikukana mawu a mulungu. The way of God of salvation is different with our way of salvation. Njira ya mulungu yachipulumutso yosiyana ndi ya ife yachipulumutso. We think we have to see and prove that this is God. Timayenera tione ndi kupanga umboni kuti uyu ndiye But mulungu. God, when He spoke, He has spoken. Koma mulungu akayankhula wayankhula. So who are we to deny the word of God? Ife ndi ndani kuti tikakane mawu a mulungu? We have to humble our hearts Tifune tichepetse mitima yathu and receive and accept the word of God. ndi kulandira kuvomereza mawu a mulungu. From that time, Kuchoka pa nthawi God imeneyo is going to work. mulungu ayamba kugwira ntchito. Matthew chapter 22, Mateyu chapter 22 we'll just finalize with this verse. ndiye timaliza ndi vesi imeneyi. Matthew chapter 22, verse 2. Mateyu chapter 22 vesi yake yachiwiri I'll read fast. ndiwerenga mwachangu To verse 10. mpaka na vesi 10. Verse 2, the kingdom of heaven is like a certain king who arranged a marriage for his son. Ufumu wakumwamba ufanana ndi munthu mfumu amene anakonzera mwana wake phwando la ukwati. And sent out his servants to call those who were invited to the wedding, and they were not willing to come. Natumiza akapolo ache kukayitana oyitanidwa kukwati umene ndipo iwo sanafuna kudza. Again, he sent out other servants, saying, tell those who are invited, see, I have prepared my dinner, my oxen, fatted cattle, all killed. And all the things are ready. Come to the wedding. Pomwepo anatumizanso akapolo ena nanena uzani oyitanidwawo onani ndakonza phwando langa ng'ombe zanga ndi zonona ndinazipha ndi zinthu zonse zapsa idzani ku ukwati. But they made light of it and went their ways, and once again, but they made light of it and went their way, one to his own farm, another to his business. Koma iwo ananyalanyaza nachoka wina ku munda wace wina ku malonda ace. And the rest, says, his servants treated them spitefully and killed them. Ndipo otsala anagwira akapolo ace nawachitira chipongwe nawapha. But when the king heard about it, he was furious and sent out his armies, destroyed those murdered and burned up their city. Koma mfumu inakwiya nituma asilikali ace napulumutsa ampanda aja nitentha midzi yawo. Then he said to his servants, the wedding is ready, but those who are invited were not worthy. Pomwepo inanena kwa akapolo ace zaukwati tsopano ozapsa
koma oyitanidwawo sanayenera. Therefore, go into the highways, and as many as you find, invite to the wedding. Chifukwa chake pitani inu kumphambano za njira, ndipo amene aliyense mukampeze itanani ku ukwatiwo. So those servants went out into the highways and gathered together all whom they found, both bad and good. And the wedding was filled with guests. Ndipo akapolo awo anatulukira ku njira nasonkhanitsa onse amene anawapeza, ngakhale oyipa ngakhale abwino, ndipo ukwatiwo unadzala ndi okhala pa chakudya. Yes, we have seen here, even though we refuse to the work of God, ndiye tikuona apa kuti ngakhale tikane ntchito ya Mulungu, even though we refuse about the word of God, ngakhale tikane pa mawu a Mulungu, God will use other people. Mulungu akagwiritsa ntchito anthu ena. God never suffer. Mulungu sadzavutika. God will never regret. Mulungu sadzanong'oneza bondo. He's calling us. Ndeno akutitana, Come, all things are ready. bwerani zinthu zonse zakonzedwa. Just come and get seated. Ndiye ino mungobwera mudzakhale pansi. Jesus has died for our sins. Ndiye Mulungu anafa chifukwa cha machimo athu. Just receive salvation Kuti tikangolandira chipulumutso. and go to eternal life. Kupita ku moyo osatha. We say no. Inu kumati hayi. Yes, Jesus died, Inde Yesu anafa, but I have sins. koma ndili ndi machimo. Yes, Jesus suffered, Inde Yesu anavutika, but for me, I have sins. koma mwa ineyo ndili ndi tchimo. I have to wash away my sins first, then I will accept that. Ndifuna nditsuke machimo anga kenako ndizavomereza That zimenezi. is denying the word of God. Kumeneko ndikukana mawu a Mulungu. God is looking to us Ndiye just Mulungu- to accept the word of God. Mulungu akutiyang'ana ife kuti tikangovomeza mawu ake. Not doing anything, Osati kuti tikapange china chake. not helping church, Osati kuthandiza chalichi. not doing big things to church, Osati kupanga zinthu zikuluzikulu mu chalichi. but accepting the word of God Koma kungolandira mawu aja, and let the word of God get inside nkuwalola mawu aja apite mkati. and let the Holy Spirit guide us. Ndiye kumulola Mzimu Woyera atitsogolere. Then God guides us. Mulungu atitsogolera. So in that, Ndiye pa chimenechi, also there was a wedding. ndiye panalinso ukwati. The king invited his friends. Ndiye mfumu inanena anzake. Come, my son has got a wedding. Ndiye bwerani mwana wanga ali ndi ukwati. I have killed all foreign calf. Ndiye ndapha ching'ombe chonene All pachi. things are ready. Ndipo zinthu zonse zili ready. Just come and eat with me. Mungobwera mudzadye nane limodzi. Okay, which date? Chabwino tsiku lake liti? That date. Tsiku lake ili. Who come? Tibwera. But later, Komano mbuyo mwache they did not come. sanabwere. So this rich man was very furious. Ndiye munthu ameneyo anali okwiya kwambiri. They have fooled me in that way. Ndiye andipanga kukhala opusa mu njira imeneyi. Anyway, you guys, listen to me. Ndiye inu tamvetsani kwa ine. Yes, they have gone to their farm, to their families. Ndiye apita ku malo awo. Let them go. Apite amene asiyeni. Go to the junctions of the roads. Ndiye mupite ku mphambano za njira. Call everyone who is passing there. Ndiye mumuyitane aliyense amene akudutsa pamene. Whether it's poor, Kaya ndi osauka, rich, kaya olemera. how he looks, or the appearance is not a problem at all. Ndiye mmene aonekera zimene zibe ntchito. Call them. Ayitaneni. Because the food is ready. Chifukwa chakudya chili nchokozeka. There's no one to eat. Palibenso wina amene angadye. I don't care whether they have money or not. Ndiye ndime nazo kuti ali ndi ndalama kapena ayi. Yes, these servants went and found such people. Ndiye anthu amenewo otumidwa anapita nkukayitana anthu amenewo. When they brought all such manner of people, Ndiye atabweretsa anthu a mtundu wonse oterewa. poor, Osauka, lame, olumala, rich, olemera. every kind of human being, Ndiye mtundu wonse wa anthu they were called. anayitanidwa. So they were in the wedding room. Ndiye anakhala mu nyumba ya phwando. The issue is these invited people did not come Ndiyeno anthu amene adayitanidwa sanabwere. because they had their own reasons. Chifukwa anali ndi zifukwa zawo. I have my farm. Ine ndili ndi munda wanga. A new wife is waiting for me. Ine kankaziko katsopano kandidikira. How can I go there then? Ndiye ndipitenso kumene kunzika tani. I have to take care about my wife. Ndifuna ndisamalire za mkazi wangayo. They were refused by the party. Ndiye anakana ndiye kuti basi amene ana. So the owner of the wedding decided to invite every person.
ndeno mwini wa phwandoli tsopano anasankha une kuti aitane wina aliyense. So it's you and me. Ndiye ndinuyo tsopano ndine. We are called by Jesus. Ife tayitanidwa ndi Yesu. People who are not worthy, Anthu amene sali oyenera. lacking. Anthu opelewera. Those people, they are friends to Jesus. Ndi anthu amenewa ndiye kuti akuyang'ana ndi Yesu. All those people who have their own things, Ndi anthu onse amene ali ndi zinthu zawo. they don't meet Jesus. Sakumana ndi Yesu. Why? They have their own ways. Chifukwa ali ndi njira yawo. Oh, if I do this, Ndiye ndikakhala kuti ndatere. I'll prosper. Ndilemera. If I will do that, Ndiye ndikapanga izo. I'll change my life. Ndiye ndisintha moyo wanga. So they have nothing to do with Jesus. Ndiye amakhala ndi moyo otero. Jesus is seeking the humble heart. Ndiye koma Yesu akuyang'ana mtima odzichepetsa. All those who have humble heart, they will go to dine with the king. Anthu onse amene ali odzichepetsa akakhala limodzi ndi mfumu. Are we together with Jesus? Tili limodzi ndi Yesu. Are your hearts humbled before God? Mitima anu ndi odzichepetsa pamaso pa Mulungu. Sure. Munena zoona. Anyway, God wants our hearts to be more lower and lower. Ndiye Mulungu akufuna mitima yathu ikakhale yapasi yotsika. Amen. Amen. Let's pray. Ndiye tipemphere. Our Father God, we are so thankful this afternoon. Atate athu tikuthokozani chifukwa cha masana. Also, you gave us this time to listen to my testimony. Mwatipatsa nthawi iyi kuti kamvetsere kumboni. Lord, we are so happy that we are in the Jesus. Ndiye tili osangalala chifukwa tili mwa Yesu. Jesus died for our sins and he made us righteous. Yesu anafa chifukwa cha machimo athu nkutipanga kukhala olungama. But sometimes we refuse the word of God to be guided by God. Koma nthawi ina timakana mawu a Mulungu kuti titsogozedwe ndi Mulungu. But we believe that if we accept the word of God, God is alive. Koma tikhope kuti tikakhulupirira mawu a Mulungu ndi kumvetsera Mulungu ndi wamoyo. God will change our situations. Mulungu adzasintha nyengo He will zathu change us. ndi chine chonse chathu. We believe if we are in you, if you are in us, we will do greater things. Tikhope tikakhala kuti inu tili mwa inu ndinu mwa ife tidzachita zazikulu. Help us from this time, Lord. Ndiye mutithandize pa nthawi iyi Mulungu. In all these things, Lord, we pray in the name of Jesus Christ. Zonsezi tapemphera mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Amen. Thank you very much. Zikomo kwambiri. Ulaliki unali bwanji? Ndikhope kuti taphunziranso zochuluka lakhalanso sabata lodalitsika kwambiri. Deacon alalikira kwambiri pa Esther woyamba amenenso amafotokoza tsatanetsatane za mtima wa Esther komanso mfumukazi Vasiti. Akunena kuti mu nyumba imodzi yomweyo akuti mfumu inakonza phwando. Komanso mbali inayi mfumukazi imene imadzimva kuti palibenso china chonse chimene chingalepheretse chingasunthe akuti anakonzanso phwando mbali inayi. Mfumu itaona kuti ndikusowekera kanthiti kanga kaja kabwere apa. Akuti inatuma anyamata ake apite akayitane mfumukazi Vasiti. Akuti koma mfumukazi Vasiti sinalemekeze mawu a mfumu chifukwa mtima mwake simunalinso mfumu. Ndeno akuti anakana. Zitachitika moteromo akuti zinapangitsa kuti tsopano mfumu ija ikwiye. Itafunsa maganizo kwa anthu amene adali ozungulira naye ati chiganizo chimene chidabwera chone kuti tikamulola mfumukazi Vasiti azikhalabe munomu zipereka chithunzithunzi choyipa kunjako. Ndiye kuti ngakhale azikazi ena akamva za zimene wachitanzi akuti ambaso mwano kwa azimuna awo. Ati chodzibhakira chake zikhala chone kuti tsono ngati mfumukazi Vasiti sanamvere mfumu iwe ndi ndani? Ndiye ati chifukwa chimenechi akunena kuti mfumu inachotsa mfumukazi Vasiti nkupeza kuti inakasankha munthu wina. Ndiye kuti recommendation kamene kuti chopangitsa kuti mfumu isankhe Esther chinali chophweka. Akuti Esther anali wokonzeka kutsatira ndi kumvetsera mawu ena onse amene omuyang'anira amamuuza. Ndiye kuchokanso pa mawu amene akuti ufotokozere kuti ifeyo ndife anthu amene tayitanidwa kwa Mulungu. Koma tsopano chiperewera ndi kutsatira ndi kumvetsera ku mawu a Mulungu. N'chifukwa timakhala ndi maganizonso athu. Kupereka chitsanzo kumbali ya chipulumutso kunena kuti
tikadziona ife tokha ndife anthu amene tilopelewa mu zambiri, timachimwa, timapanga zosakhala bwino. Komano anthu oterofe ndi amene anatiyitana monganso amapereka chitsanzo pa nkhani ya mfumu imene idakonzeketsa phwando la mwana wake. Akune kuti anthu oyenera anakana chifukwa anali ndi zinthu zawonso zimene amaziona zofunikira. Koma akune kuti anthu okhawo amene anakayitanidwa posatengerawo mmene alili, anthu amene anangovomereza kuti ine ndipite ngakhale ndine opuwala kaya ndinota ndipitebe, akuti anthu amenewo ndi amene analandira chisomo komanso mwayi waukulu oti akadye limodzi ndi mfumu. Chimodzimodzinso ife lero lino tayitanidwa ndi mfumu, tingovomera chilungamo chimene anatipatsa kudzera mwa Yesu Khristu. Ndife olungama, mawu amene akuchoka kwa Mulungu. Ndi posatengera kuti ife tidziona bwanji, akutere kuno kuti tingolandira mawu amene Mulungu akutiuza. Chifukwa Mulungu ndi ifeyo ndi osiyana. Ndeno funso lakuti Mulungu kodi ndi olondola kapena ife ndi olondola. Ndi tikaona kuti ife ndi amene tilolakwitsa, ndi tikangovomereza mawu amene akubwera. Ngakhale titatha kulandira chipulumutso, ndife anthu amene tifunenso titsogozedwe. Ndi Mulungu sasowa anthu, Mulungu sakufunikira ifeyo, komano ndife anthu amene tifunira tingochitenga chamwayi kuti Mulungu atitana mu tchalichi atigwiritse ntchito. Kuna kuti tikalandira mawuwo tidzadalitsika, tikapanda olandira ndife anthu amene Mulungu akhoza kungotira apeneyo ponse, akayitana anthu ena akadzutsanso anthu ena. Ndi ndikhulupirira kuti tadalitsika kwambiri ndi mawu amenewa amtengo wapatali. Ndi pa nthawi inonso ndimafuna tikulingalira za mawu amenewo. Ndi tikulingalira za zimenezo ndimafuna nditane amene amatitsogolera pa nyimbo za chopereka, kuna kuti tikupita pa gwalo